Halo dan sanak kasadonyo, selamat datang kembali di channel Foni MF. Hari ini kita akan menuju ke Pasar Pabukuan. Sebelum itu kita akan putar-putar dulu di kota Solo. Tasabui Pasar Pabukuan, Pusakola Modirana Minang, Mudo menantikan kami menjalani hari pada. Pasar Pabukuan di ranah Minang, beragam salero dapat di Bali. Pange ikan jarian jo gulai cancang, gulai kapau nanjo randang pensi. Kola pisang jo sarabi, onde onde cindu dalimo. Si pului jelape bugi, kacang toji indah kalupo. Banyak amalan di bulan puasa, tarawih tadarus cuma ngaji. Pasar Pabukuan ramikan juo, akhirat dikajak, dunia dicari. Akhirat dikajak, dunia dicari. Tasabui Pasar Pabukuan, Pusakola Modirana Minang, mudo menantikan kami menjalani hari pada. Pasar Pabukuan di ranah Minang, beragam salero dapat di Bali. Pange ikan jarian jo gulai cancang, gulai kapau nanjo randang pensi.